Cuireadh chuirde, as fáilteisteach arís ag na phriontáilte de chlór na Ghael. Tásúlam go sib sláán agus sábhailte smaile. Sin tionscnamh bhfuil am roibinge nach clocha atá cinál phriontáilte. Tá mun go le teosa san áirí, maici se becantra seo tá cinál dá gormaid, tá cro go réilog ina lár agus se fíoréis go dhéanamh. Fáin lom agus beidh pís a chraicing á dhéanamh. Tastó na rudaí seo web. Tastó riont clocha le dromchla a bhfuil mín, bláhanna duilleoga nó cleití, paint cuppa dá difriúil, míis le uisce agus spónse agus scuabanna. Tá muid gáil na clocha a phriontáil. Tá muid gáil dá chuir na clocha. Má dúir má hána líb, nó rannain siad na clocha, bhí cinnte go bhfuil dromchla sách mín acu nó bhfuil éiad an má ar an gcloch. Nis, níl gáinneach rudbag paint a chuir eile is scuab, stosa bhfuil de phriontáil. Tóg bharrám leis seo agus clúd an cloch go má leis a bhéint. Nis, tá an trí cloch phriontáil tain. Camuid a dag an éidir gúiseáid am áir le trúmú ar feadh 50 nóiméad go 30 nóiméad. Nó sé trúmú mar seo is féidir cuid eile an phriontáil agus na duilleoga agus na cleití a bhála muid níos túis go neo. Má gáil tosú le stóí ceangan na duilleoga mhór seo formas an ghairdín. Agus tá má gáil a chuid isteach sa baint cinál óracha tá seam ach féidir aon dabla beota si bhí héannig ar a úsáid. I gáiteach a chuirsteach ar i gcuid seo agus tá má gáil a chuid an nuas sin na tá nón paint ar i gcuid sinál bé go bhfuil ngiomach sin tá má gáil a chuid an nuas ar a cloch mar seo. Brún nuas ar a clocha. Agus sin go deas ré arda níos ón clocha is tá cinál tá cro de duilleoga inis ar a clocha go. Ítar a heníonga le cinál písaí go chraoin chomá maicinseab agus b'fhéidir dá óir go rís túisid nó cumacin dá nád nach dá gorma agus maicinseab tá rudbeg painter seam tá brún nuas ar a cloch ar i gcuid seo. Is fáca sé ná marcanna ar an gcloch. Féidir rud céanna dhéanamh le na clocha eile agus do dhearr a haon a chuid ar na clocha. Fiú bhain féar maicinseab ar a cloch dearg seo. Leis sé féar úsáid, níl gaibh ach scuabhóstaid agus na féar nó i gás seo síl féad i phriontáil mar seo. Nó cheapanseab go le nóin paint ní gaibh sin a thógáil na níos ó máirt mar seo agus a bhrúan nuas ar dromchla an chloch. Bhí cinnte go mrú sibam go má nuas ar a clocha ons go dóice se nó go bhácha se mhorg an féir ar an cloch. Agus a thart níos go deas ré mar sin. Tá tionscnamh seo cleachnaí agaibh. Bailá dhear riann sibh sárábad i ngeam. Ach cén ábad nó cén úsáid de bhainneasmuid ón na clocha seo. Siad táimise gáil le héin dhéanamh san ghairdín ná go le úsáid mar tóirin sin tóirin idir a féir agus na blána de hir.
ach is féidir lít sé aon rud nó aon úsáid a bhaint easta, ach ná bí á gá le aon duine. Tásúm go hange an tionscnamh seo líbinne, agus bolig isteach riste mar a chain agus bei ceann eile. Slán go fómhair.